ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran, nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. Arampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kiluk, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang malayemahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. tiklanan mu. Sika ngan ing tiup ning angin, e ka manapul king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumug, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siglanan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siglanan mu. Dalanan mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, aku bala, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siglanan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siglanan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatang contact tracing forms ing kumpletu ampon updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri William Yao, Miguel and Lilia De Chinco and family, Froilan and Cheryl Manuel, Mary Galos David and family, Oscar and Ermita Caladjao and family, Mary Galos David and family, Holy Face Crusaders Angeles Chapter, Kristan Antonio and family, Adam Micaela Sagcal, Mario Trinidad Lazatin and family, the heirs of Don Pepe Henson, Nick de Guzman and family, Adolfo Dizon, Alfredo Dizon, Ramon Dizon, Fajardo family in honor of Saint Anne, Ian Kenneth Dizon, June and SP Dizon, Dizon clan, Rene and Lourdes Arcilla, Loren and Mike Ryan, Romel and Sel Antonio, Yolanda Cruz Ines. Para king kapasalamatan para king karelang kebaitan, lalung-lalu na kang Mrs. Marian Fajardo Ward, para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat nang Uncle Pete Nepomuceno, Monsignor Francisco Lansang. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Carlos Calvan, Alejandro Roque, Perry Roque, Victor Carbungco, Ansi Javier, Maria Aison, Rosa Nazareno. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, lalung-lalu na king pamilya ampong kaluguran nang Among Noli, Among Meg, Among Mark, Among Marvin. Miss Maria Teresa A. Laus and family, Claire and Gladys Cochon, Jonalyn and Helen Celso, Henry and Doctora Gemalyn Pineda Gueco and family, Arnold and Fel Vitog and family, Belicario family, Mary Christy De Leon and family, Gerald and Catherine Dungo, Mr. and Mrs. Rodolfo Dizon and family, the Holy Angel University community, together with their administrators, faculty, non-teaching personnel and students, Apong Pio and Demang Auring Between and family, Joy Espino, Rizel David and family, EMC Dental Group, Middle East office workers, Mr. and Mrs. Rizaldo Galang and family, Winnie Pabustan, Diana Angeline, Jennifer Beltran, Billy Beltran and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Jeremiah Pangalangan, Marcelino Lawingco and family, Pia Monica Chotoyco, Marisa Lawingco, Mr. and Mrs. Brian Demata, Garcia and Muñoz family. Para king malagwa dang kapaldanan di Father Larry Sarmiento, Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena OCD, Herminia Reyes, Joanna Sheila Cruz, Monsignor Rustico Cuevas, Teresita Cruz, Fernanda Camaya, Gildo Manalo, Vernon Victor Young Jr., Eileen De Jesus, Eloisa Quiñones, Alejandro Roque, Perry Roque, Victor Carbungco, Ansi Javier, Maria Aison, Rosa Nazareno. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Father Larry Sarmiento, Father Jesus Mariano, Reverend Monsignor Eugenio Mercado, Father Leobardo Montoya, Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Father Venancio Samson, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laus, Engineer Jun Tiatco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Marian Chao, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona Aison, Maria, Cecilia, Francisco, Zosimo, Josefina, Reynaldo Reyes, Chito Reyes, Rodrigo Sibal, Francisco de Choco, Natividad de Choco, Josefina Tolentino, Anselma Chopaco, Alejandrina, Rosario, Juliana Agustin, Jose, Alejandro, Jose Suarez Sr., Manuela Suarez, Bartolome Canlas, Aristides Suarez, Renato Tayag Sr., Adoracion Tayag, Eugenio Suarez, Nicolas Suarez, Jose Esmeralda, Abraham Tayag, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Alicia Viray, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Eufrasia Malig Dizon, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Father Alex Bautista, Jose Camilo J. Del Rosario, Felino Navarro, Flaviana Navarro, Estrelita Sison, Demetrio Del Rosario, Rosario Del Rosario, Melvin Bello, Ligaya Jingco, Dennis Bello, Jesse Jose Bello, Soledad Mangune, Noli Mangune, Dolores Mangune, Pastor So, Rosa So, Peter Dizon, Nomerto Malyari, Leonora Malyari, Jesus Aguas, Trinidad Aguas, Titina Aguas, Celestino Capati, Bonifacia Capati, Romeo Cruz, Rene Suarez Dizon, Ponciano Salangad, Maria Salangad, Castulo Cabili, Lualhati Cabili, Carmelo Tarzan Lazatin, Pedro Gerion, Aurora Gorion, Israel Miranda Jr., Israel Miranda Sr., Dolores Miranda, Liway Perez, Gregorio Garcia Jr., Roberto de la Cruz, Juanita Yabut, Benjamin Yabut, Boy Yabut, Anastasio Fabian, Maria Fabian, Rodrigar Fabian, Roberto Fabian, Corazon Fabian. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king pakalulu ning Ginu. Pagmasusyan taya ngeni ing ika-17 Domingo ning karaniwan a panaun. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng makiramdam king banal manu mu, pusu mi buklat para kandang naman, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng magsaya king tula ning Paskua, ing misusulu metung a gawan, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, isundu tamu pu ing kekatamung pamakiramdam king amanu na ning Dios. Uling ing keyang amanu, babie-bie alang angga, karetang makiramdam at tutupad kareti. Manyawad tamu pung kabiasnan, kalupa nang Solomon king mumunang pamamasa, e ya menyawad pibandian, e ya menyawad makabang bie, nune kabiasnan. Ing kabiasnan, wisdom, manibatan king Dios. Ban kanita, akwa tamung atalastas nung nanu at isanu ing mayap at ing marok. At agawa tamu pu sana ing mayap a babie kabanalan, para king ikakayap tamu at king ikakayap da ring aliwang tau. Ban kanita, lalu ta pa pung apakit ing kekatamung kabiasnan, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, dela mu kekami ing pibandian nang lugud na ning kekang Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, kapamilatan ning kekang kamatayan, pagtagumpen mu para kekami ing pibandian ning kapatawaran at bie. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, likuan mu kekami ing Eukaristia, ing pibandian ning sikanan at ing kekang pangatyu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ligaya king Dios king kakatas-katasan. At king yatu kapayapan, karing taung e ya kalugura. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning ala mung ligaya, Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginung Anak a Bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami, ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi, ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ding pusu mi manatili lang balisa anggang e ra atuklasan ing kapayapan a yaluk mu kekami king Anak mung i Jesucristo. Saupan mu keng mibili king kapanaligan mi at tula, e karing matbud at masasirang bage-bage, nune king kekang Anak, king mayap nang balita, at king kayarian a nasa nang italakad busal mi. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Karin kabaon, ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon, minsan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ining kekang talasuyu a kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku pang bayung tubung kayanakan, a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu, bigla yang atyu busal niting kekang balayan a pinili. Metung a balayan a binang maragul, e la abilang ni abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkalubanan meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan mung tutung maragul? Ketula ning Ginu king i Solomon, adua na iti. Pauli ning iti ya ing inawad mu, ngana ning Ginu, at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, o pibandian, o ing bie ring kasalang mu. Nune inawad mu ing pamanalastas, ban akilala mu nung isanu ing matulid. Keti at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalino, a e ku binie kaninuman bayu keka at kaybat mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Ika mung bukud ing pagdulapan ku, O Ginu, pangaku kung mamintu karing utus mu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Bustan mu ing alang kupas a lugud mu, yang mamatula kanaku. Antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu. E ku mate nung ing lunus mu ibie mu kanaku, uling mamatula ku karing kautusan mu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Maigit king gintu at gintung puru ing lugud ku karing utus mu. Inya kaku lang tutukian, sabian mung tuntunan, dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Tune lang makapagmulala ding kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pamamalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ginu, tune keng pakamalan ing kekang kautusan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya. Ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili manibat pa kanitang minuna at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak, ban ing keyang Anak yang maging pangane ring dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus at dekayanan king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakukutkut king gabun. Mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau at timbunan neng pasibayu. King tula na, meko ya at pisali na ing sablang kayatinan na, at kaybat migbalik ya at seli ne ing gabun a ita. Antimurin, ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, meko ya at pisali na ing sablang atyu kaya at seli ne itang perlas. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ikayu pung atyu ngeni king pisamban a maragul at ding makiabe, mag-participate kaniting Santa Misa through live streaming karing karelang pibale-bale. Mayap a yabak ngan pu kekayu ngan, ampo pa ring karing aliwa pang parokya, aliwa pa pung lugal. Atyu tamu ngan sana king masanting a kabilian, king lugud na at saup da ning malugud a Dios. Pasibayu pu, mekiramdam tamu king amanu na ning Dios. Importante ya pu ini. Ngaku pin pu, ing amanu ning Dios, ya pin ing giya tamu king kekatamung pamibie-bie. Ing amanu na ning Dios, potang mekiramdam tamu at tutuparan tamu, dirinan na katamung bie alang angga. Nya pin pu nganang San Pablo, "Faith comes through hearing." Makiramdam tamu. At potang makiramdam tamu, bayuan na ing bie tamu. Mamaliwa ing bie tamu. So, bayu tala pu lawan dening pamamasa, mag-review tamu ne pu, bang kanita e tamu pu akakalingwan ing kekatamung pigunaman last Sunday. So, nanu ya pu ing ebanghelyo? Tinanam yang mayap ing Dios. At tinanam ya mu na naman marok ing demonyo. Ing mayap menibatan king Dios. Ing marok menibatan king demonyo. So, tinanam ya pung mayap a bini ing Dios. Dapot kabang matudtud la ngana, dinatang ing kasalang, ing kasalang ya pin ing demonyo, i Satanas. Tinanam ya, misalbag ya mu na naman marok a dikut. At ikit da pu, inyang daragul nang makanyan, ikit da ing marok a dikut, kayabe na ning mayap. Nanung sinabi da dening kayang alipan? Buri yu pung putputan mi. Putputan mi na, ilako mi na. Nanung sinabi na ning makibandi? Ali, pota king pamamutput yu, magkang pati trigo ing mayap a dikut, maputput mu na naman. Lawen ye pu ing the wisdom of God. Gamitan ke pu ing kayang kabiasnan. The wisdom of God, the wisdom of discernment. E na pepaputput, paburen yung dagul ngana, angga potang panaun ning papalut, karin pikawan yan. Bakit pu? Uling ing Dios, king taung mikakasala, ing Dios mapibabata ya. Our God is a patient God. The God of second chance. Sung marok ing tau, agad meng putputan. Ali, ngana ning Dios, manaya tamu. Nanu pung buri na ning Dios? Buri na ding mayap, a impluensya da la ding marok. Buri na ning Dios ding marok, ding mikakasalang tau, magbayu la. Kesa king mate lang makasalanan, e na buri ning Dios, buri na ding taung mikakasala, ding taung makasalanan, magbayu la, magbalik la lub king Apung Ginu, mate la, migbayu. O ita pu ing buri na ning Dios, ne? Buri na ding tau magbayu la. Nya, e no pepaputput. Lawen yu pu, e mu ne man talaga balu nung ninung mayap ampong marok e. Lalawan da ko pu ngeni, e ku naman balu nung ninung mayap, ninu ring marok. E ku malyaring manatul. Ing Dios, iya mu pung makibalu. Nya nanung buri na ning Dios? Ding mayap, Kailangan aimpluensya da la ding marok. Aliwa itang ding marok, aimpluensya da la ding mayap. E pu makanyan, ne? Kailangan ing mayap a tau, aimpluensya na la ding marok a tau king keyang pamibie-bie. Lawen yu pu, potang ing tau, king bie na gagawa yang mayap, alimbawa, gagawa tang mayap, o ini pu ing kaugalian na ning tau, dakal ka gawang mayap, makagawa kang metung a marok, kalingwan da ngan ing mayap. E tamu pu makanyan? Gagawa kang mayap a dakal, kaybat migkamali kang metung, mabura ngan ing mayap. At sabian da, lawen yu na, linto ing natural. Nya istung atin kong kakaluguran, mayap ya, mekagawa yang marok a metung, e taya pu usgan. Neng misan sasabian tamu, o yan, linto ing natural, makanyan ya pala, ali pu. Ne naman misan, marok ing tau, potang gagawa yang mayap, ay, mag-artista ya yan, ngara naman. Ali pu, makanyan tamu inya, e taya ausgan ing tau. Nya pin pala ing Dios, e na pepaputput. O yan pu ing Dios tamu, kaluguran na katamu. 1 Timothy chapter 2 verse 4, buri na ning Dios miligtas tamu ngan. Nung makiramdam tamu king keyang amanu, at magbayu tamu, at tuparan tamu ing keyang kaburian. Introduction ya pa mu pu yan, e. E ko sana matudtud. Munta tamu pu king Ebanghelyo. Look at the wisdom of God. E na pepaputput. King mumunang pamamasa pu ngeni, i Solomon metung yang ari, ing Dios kitnan ne nanu ing buri mu. Balu yu pu, nung kutnan da ko ngeni, kutnan na ko ning Dios, nanung buri yu? Alimbawa, manyawad kayu, nanu pung buri yu? Ay, sana mikwalta ku. Depende pu keng tau. Nung atin yang COVID, ay milako sana ing COVID. Nung ala karugong pamangan, ay mikapamangan ku sana. Ay mibandi ku sana. Ay kumaba sana ing bie ku. Balu yu pu, i Solomon, e ya menyawad long life. E ya menyawad wealth. Balu pu ing inawad na? Wisdom. Kabiasnan. Ing wisdom manibatan king Dios. Pamanalastas nung nanu ing mayap ampo ing marok. Uling metung yang ari, buri na, dinan neng kabiasnan, ita sanang akit na nung nanu ing mayap at agawa neng mayap, aliwa pu ing marok. Nya keng mumunang pamamasa ngana, dininan ne ning Dios metung a pusu, biasa at matalino, a e na binye kaninuman ning Dios. Manyawad tamu pung kabiasnan king Apung Ginu. Ban kanita akit tamu sanu ing mayap ampo ing marok. Ing matsura pu king tau, aku pasalamat ku nyang milabas a Domingo, ikit da ing marok. Uling dakal a pung tau ngeni, e da na akakit ing marok. Bala da neng gagawa lang marok, o ita ing mayap. Ne pu, ing tau ngeni, dakal pung tau gagawa yang marok, potang gagawa yang marok, bala na mayap na ita. Inya pin, manyawad tamung kabiasnan king Dios, ba tamung akit ing mayap, Ampo pa ing marok, iwaksi ing marok, at gawan ing mayap. Ulitan ku pu, dakal no ring tau, e da na balu ing marok. At potang gagawa lang marok, bala da mayap na ita. At isundu ra pa. Aduan tamu ing wisdom, kabiasnan, ba tamung akit ing mayap at ing marok. Nya pin pu king ebanghelyo ngeni, nanu ing ebanghelyo? It is a parable. Sanung pilinan mu, ining kayarian na ning Dios o ing material a bage? Ngana pu, metung yang talinghaga, metung yang parable. Nganang Jesus karing kekaldan, ing kayarian ning Dios, kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. So, atin pung makakutkut a pibandian king gabun, ne? Kaybat mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau at timbunan neng pasibayu. Atin pung pibandian keng gabun. Ing magobra, ordinary laborer. Kabang magobra keng gabun, obat akulkul ne ining pibandian. Nanu pung gewa na? Timbunan neng pasibayu, kaybat na nita, king tula na, meko ya at pisali na ing e gana-ganang kayatinan na. Ban kanita, asali ne mu itang gabun, nung nukarin ing pibandian. Bakit pu ating pibandian keng gabun? Kening ebanghelyo, kasi pu kanitang minunang panaun ala pang bangku. Ing peka-safest place, ya pin ing gabun. Nung ding makwalta, kukutkut da la ding karelang pibandian. At neng misan pu, uling makulum mu na naman kanita, ing metung a kayarian lusuban ne ing kalupa nang kayarian. At potang lulusub no reng sundalus, nanung gawan da ring makwalta? Neng misan pu ikutkut da na king karelang gabun. Neng misan pidala-dala da. At potang malapit no ring karelang kalaban, ikutkut da ing gabun. E ra naman, e naman karela ing gabun a ita. Nung nukarin do dasnan, kulkul la uling magdala lang pibandian, karin da ikutkut, kaybat tambunan da, kaybat lakuan da na pu. At deng aliwa makapagbalik la para kuanan da ita. Deng aliwa e no makapagbalik, uling mete na la, melakuan ing pibandian. Kasanting na pu ne, keni mu manikwa na kang aral e. Potang tatakas la, magdala lang pibandian. O neng siguru dakal mabayat, e da pu adala. Nang gawan da, ikutkut da king gabun. Dakal ka pala e adala. Lakuan mu. Nyanyang melakuan pu, melakuan ing pibandian ketang metung a gabun, obat ating magobra ngeni. Ating magobra. Kabang magobra king gabun, siguru ortelanu ini, obat akulkul na ini. O neng keng batas, agyang akit me ing pibandian, nung e keka ing gabun, e me pu akwa. Nya nang gawa na, akulkul ne ing gabun, ing pibandian, timbunan ne ing pasibayu, at ne katula, minuli ya, pisali na ing e gana-gana, ing keyang pibandian mekad pibale-bale, e gana-gana pisali na, ban kanita asali ne ing gabun, at itang pibandian a makakutkut karin, miyabie ya kaya. King tula na, menakit ya pin pibandian a mas maulaga king keyang pibandian. Inya pin pu, pisali ne ing e gana-ganang pibandian na, ban kanita asali ne mu itang gabun, nung nukarin makakutkut ing pibandian. Mas importante itang pibandian kesa ketang kayang pibandian king keyang pibale-bale. Nanu ya pu itang pibandian a ita? Obat a pisali na, ban kanita akamtan ya mu. O ini pu ing wisdom, ing kabiasnan, ing pibandian a atagpuan na, yapi ing Dios. Amen? Mas importante ya ing Dios kesa king e gana-ganang pibandian a atyu kekatamu. Makasadya mung lakuan ing e gana-gana para mu king Apung Ginu. Ining akua tamung aral, makanyan ya mu naman pu ining priceless pearl. Ining manyaling mangamal a perlas. Manintun yang perlas. Inya pung menakit yang malagung perlas, priceless pearl. Minuli ya ining manyaling perlas, pisali na ngan ing e gana-ganang pibandian na, ban kanita asalin ya mu ining panintunan nang perlas. Parehu la mu pu aral, the parable of the treasure in the field, hidden treasure, ampo pa ining the parable of the priceless pearl. Ing pibandian a atyu king gabun, yapin ing Dios, i Jesus. Ing perlas, the loveliest possession, pekamalagung dili, pekamal dili. Pisali na ngan ning manyaling perlas, e gana-ganang pibandian na, ban kanita saluan ya mu ining perlas. Pota palang atagpuan mu ing Dios, atin kang gulutan. Ngana keni, he sold everything. Pisali na ngan ing e gana-gana. Leko na ngan ing e gana-gana atyu kaya, ban kanita akamtan ya mu itang pibandian a atyu keng gabun, ampo pa ing perlas. Pota pung atagpuan mu ing Dios, atin kang itabili, atin kang gulutan. Potang akit me ing tune pibandian, potang atagpuan me ing tune perlas, maging masaya kang masaya. There is complete joy. At king tula na pung saya, pisali da ngan. King karelang tula pung saya, pisali da ngan ing e gana-gana. Uling itang ulaga a atyu karela, e mu man apakikumpara ketang ikit dang pibandian ampo pang perlas. Kasanting na pu. Nya, potang akit me ing Dios, atin kang ilako, atin kang putputan. Ngeni ka mamutput, e ku malyaring aputput ing kasalanan na ning tau, anting tau, aku pu tau ku, e ku aputput ing kekayung kasalanan. Ing sarili kung kasalanan, ya ing putputan ku, ya ing ilako ku, potang atagpuan ke i Kristo, akung mamutput king sarili kung kasalanan, my personal sins, ne pu, ita ing lako ku, my pride, my indifference, aku na ing mamutput, aku na ing maglako, potang atagpuan ke ing tune pibandian, ing tune perlas. Lalako, Atin kang gugulutan. Nya ngeni pu minta ku keti, nanu ing gilutan yu? Gilutan yu ing pibandian yu. Uling atyu keti ing tune pibandian, yapin ing Dios. Mag-practice tana. Ngeni pung sinimba kayu, gilutan yu ing e gana-gana, minta ku keti. Tutukian taya ing tune pibandian, ing tune perlas. Uling ya mu, potang mati ing tau, e ya magdalang pibandian, ala yang dalan, nune mu ing lugud na king Dios. Ing depatan nang mayap. Aliwa itang i-acquire mu, ya ing dalan mu, aliwa pu ing pibandian. Nune ing lugud a pepakit mu king Apung Ginu. O ita pu, nya dakal pung salamat kekayu. Pepakit yu nung ninu ikayu. Minta ku keti bang puntalan ing tune pibandian, ing tune perlas king bie tamu, yapin ing Dios. Ing kayarian ning Dios, yapin ing pamagari ning Dios. Potang atagpuan me king saup na mu rin ning Dios, king mipnung tula, lakwan mu ing e gana-gana, ban akamtan me. Uling ing pekamaulagang dili, pekaimportanteng dili, yapin ing Dios. Ing Dios mas maulaga ya king bie tamu, king pibandian tamu, king obra tamu. Ing tune pibandian keti king yatu, yapin ing Dios, yapin i Jesus. At ing tune perlas keti king yatu, yapin ing Dios, i Jesus a Ginu tamu. Amen. Ken pung tutuking Domingo, isundu taya ing kekatamung pamagaral pamigunam. Potang atagpuan me ing Dios, nanu ing tutuki mung gawan? Ulitan ke pu, potang atagpuan mu ne ing Dios, nanu ing sukat mung gawan pa? Ken tutuking Domingo, isundu taya pu ing kekatamung pamagaral. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, ing tune tamung pibandian at perlas king bie, ya pin ing Dios. Aduan tamu king manatili tamung tapat kaya. King balang kaiduanan pu ing pakibat tamu, Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. O Ibpa ming atsu banua, Pinutung mu karing kekang lelangan ing leguan, at ding mata ming makiagyam la kareti kesa king bie alang angga. Ibuklat mo ring kekaming mata, ban akilala ra ing gayuma at kapamarayatnan ning demonyu, a magkapilit lilinlang kekami, kapamilatan ding material a bage-bage. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ginung Jesus, maralas ming isipan ing dapat kang mibait king metung a maragul a palasyu at mag-ari king kabilugan a yatu, babo ning metung a makamal a trono. Dapot pinili me ing krus. Ibuklat mo ring pusu mi, ban atalastas da ing kekang pamamaralan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Espiritu Santo, dininan meng binang maragul a kabiasnan i Aring Solomon. Ika ing manuknangan kekami, manibat pa king kekeng pangabinyag. Ibie mu sana kekami ing kabiasnan makitambayan keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa ban atuklasan mi ing sablang makapagmulalang bage lelangan mu. Dapot maralas, kapamilatan ning kekang ketasan, e mi la balung kilalanan ding pibandian a selikut mu king aldo-aldo ning pamibiebie, at dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a perlas ning alang anggang bie. Sana ibuklat mo ring kekeng kaisipan at pusu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi a talapaglualu, ala nanuman masikanan at banal nung ala ka. Patnubayan mu ke king dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ning matampang pamangamit karing mangayap a bage-bage ning yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, datang kabusal mi kang Jesucristo kaniting banal a Eukaristia, at king aldo-aldo pamibie-bie, at magari ka kekami. Sakupan mu kami ban mamahala at mamatawad, ban papagbanal at pagpasala, ban tumaid at mibayu kekami, kapamilatan ning kekang grasya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan. Inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekami metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasiag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing laman king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami papasiag, angga na king datang king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ba miganap ya king lugud, kambe na ning kekaming Papa, i Francisco, at ing kekaming Obispo i Florentino, ing kekaming Obispo Emerito i Pasiano, ding sablang obispo, pari, diakono, at magpari at magmadre, relihiyoso at relihiyosa, at ing mabilug, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning kekatamung Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. At ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan pu. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa'min. Kordero ng Diyos a milalako king kasalanan ning meto yatu, pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. O ning Ginu tang Jesucristo, ing tune tamung pibandian at ing tune tamung perlas keti king yatu. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para king organisadung pamagkomunyon, pakisabi pung mayap karing sablang makasadyang makinabang na manatili tamu pung makatalakad at panenayan tala king kekatamung pwestu reng EMDC o pari. Para naman karing e makasadyang tanggap king katawan nang Kristo, lukluk tamu pu o siklaud tamu. Dakal pung salamat. O Dios, ika Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting kapagmasusyan Eukaristika, pigkalub meng pasibayu kekami ing sarili mung Anak. Bustan mung pasiknangan na kekami ing panyulung na ning kekang kayarian. Ibuklat no ring mata mi karing mayap, dapot makanyan man e tune maulagang bage keti king yatu. At bustan mung saupan na keng makatalastas king ing kekaming pangatau, metung a konkretung paralan ning kekeng pakibat king aus mung mitalakad king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Lukluk kayu pu. Mapilan pung announcement. Mumuna pung daily schedule of Masses with congregation and live streaming. Nen pung Domingo, apat pu ing misa tamu, 6:30 Kapampangan, 6:30 a.m., 9 a.m. English, 4 p.m. Filipino, and 6 p.m. English ya pasibayu. Lunes angga pung Sabado, 6:30 ya mu pu ing misa tamu, English ya ngan pu, pera mu ning misa nating fiesta. All live streaming with drive-through communion. So, Lunes pu anggang Sabado. Detang mag-participate keng Santa Misa through live streaming, kaybat na pu ning final blessing, pupunta la pu keng arap makasaken, kaybat mag-communion la pu. Please always check Facebook page and YouTube channel for more details. Kadua pu, bukas ing funeral mass nang Father Larry Sarmiento. I Father Larry, taga Dila-dila ya pu, atyu ngeni ing kayang bangke karin king karelang residence. Pota pung alas 4 ning gatpanapun, idala ya pu king Domus Pastorum, at bukas alas 9 na ning abak, ya pin pu ing funeral mass na maganap pu keni, ne? So, 9 a.m., funeral mass nang Among Larry Sarmiento. Health protocols remain. Entrance, keni pu, keng front door, keta ngan pu ing pamandalan. Limited parking, den pung saken da ring pari, keni la, keng side na ning pisamban. And funeral mass will be on online live streaming. Katlu pu, nu pung sakaling sapa uling dakal, dakal ya kakaluguran ni Father Larry, siguradung sapak ya pu ing pisamban, makanyan mu na naman ing physical arrangement. Nung sakaling detang e milub, magdala ko pung cellphone, e? Mag-monitor kayu nanu man ing, through live streaming, nanu man pu ing malyayari keng pisamban. Malyari kayu keng lual o kaya karing saken. Bukas pu, ne, keng funeral mass nang Father Larry. So, malyari keng saken, manatili ko karing saken yu, bang kanita pu, e kayu mibibilad. Katlu, we continue to appeal to your kind and generous hearts. Please support our parish in this time of pandemic. Maraming, maraming salamat po to those who already responded to our appeal for support. Sa mga gusto pang tumulong, pwede po tayong magpunta sa parish office or see our parish priest. At pangalawa, money transfer, GCash account, and bank account is on your screens. So, kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Talakad tamu pu para king final blessing. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing metrung-metrung laut king bawat metung, pakisabi mi pung manatili tamu karing kekatamung puestu at panayan tala pu ding kekatamung usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban maragul. Paganaka mi pu na e tala pu kakalingwan babaldug ding kekatamung contact tracing forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu. mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala deng ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. E ka atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, sipnang mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, sipnang mu. Sikan man ing tiyup ning angin, e ka manapul king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumug. Aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, sipnang mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, sipnang mu. Dalan nang mapanganib, e ka malilig mibalik, lakuan na ka man ning sabla, e ka lungkut, akung bala, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, sipnang mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, sipnang mu. E ka tatakut, e ka kakaluk. Kasi